Hola. ¿Qué tal? Muy bien. Sí. Listo. ¿Me los puedo sacar? Ansiedad, nervios. Me sentí bastante perturbado, la verdad. Fue un poco fuerte, caótico. Sí, mi corazón me palpitaba 1000 por hora. Los más agudos, como un arañazo en la pizarra, algo así. El chirreo me hizo incluso sentir como que se me paraban los pelitos. Fue cuando explotaba los fuegos artificiales, como que siento que me fastidia el tímpano. Hola. Muchas gracias. No, ahora no. Ni siquiera lo pensaría. Ahora esta Navidad trataré de concientizar a más gente para que ya no vuelvan a hacerlo, ¿no? ¿Puedo abrazarla?